Шауқым жоқ, шаң жоқ, термит жоқ, бағасы арзан, хауасы тыныш, пәкізе жақсы жерлер есапланады. Қожанауыл 18-дің жолы Аяз қала көшесіне мұрат етеміз. 310 миллион қайтамыз, келесеміз, келін көрің сораң. 7-де 8 сотык майданда жайласқан үйімізге ұсындай боп жайласқан сыртқы қоймаханалар, басқасы. Екі ханалы үй ізін өздеріңіз қалегенде етіп жалғап салып ала бересілер. Бұл тарепі тазалық буыны қызметін атқарады. Бұл үлкен қол болады. Екі бөлмесі қамде оң қолда пәкізе ғана ұсындай асханасы болады. Таза жай, ескі көне жай емес, көргенде сүйсіндіретұғын жайлардың бірі. Қалған жағын өздеріңіз рауажландырып кете бересілер. 93 кодымен 363 87 45 қамде 93 кодымен 770 54 55 номеріне байланысу арқалы ұсыйды өзіңіздікі қылып алу мүмкіндіктерін көріп шығасыз. Қожанауылшы достарымызға, жақыларымызға жібереміз. Қожанауыл сыйла деп жазып кетеміз. Кейінгі видеоларда көріскенше сау саламат боламыз.